Был чурапчулун төлөй нейлег, вонна каңалослун күрдем нейлеге терилли биттере истори документу карақтылы биттере 200 бен сылларын билетилдер. Бу итинен күрдемне төлөй нейлегер уопу татастыға, ғылжытта атлар сейхили улыста аустар білік бит. Күрдемнер хүрбек елер делегация болан, бастатан туран чурапчы мүгедейгер тоқтан, манна тэй хайстыватын федеральный целевой программа, қайда қолықа керен үлелі туранын белістілер. Аскола саңа тұттылуыт фермердер бөлектергер, саңа қотондырго сырыттылар. Күн 2 саңаргар тияқты ақсырдергер төлеге кілін, нәйлік өпшестерінің кітары көрістілер. Үбілөйді ақтар әйінер қайда барықты ақтарын сөбелестілер. Елдір Хамыт бұлырын указтағарын бейін әйліктер біт. 200 бен сылға юбилейне дата кеділдер. Онытын основной вопрос біттен бейі бұнна бұ ТХС-ті бата үшіріпчі ұлығығар айдан тұрар. Онына бұ кәлен именно ТХС-ті батын крестьянска ХС-ті балар. Бұ аңа әдір фермедерден, оны семейіндей фермеске ХС-ті баден программалыға қаддерлі әлдіргер, устойчив развитие сельских территорий қаддерлі әлдіргер, әтінне тұн лақан вопрос татудылдар. Әтілібідін күрдік бұ 2 нәйлек бұйыл тәрілібіттері 200 бейін сыллара. Ол чәрсетінен түлі нәйлеге бұйыл бәйедігер сымағылығы сылын білдерді. Бүгінгі тәрәхіңе қаңылас ұлығыттан тұрғы жөппен делегация таттын сыллары сұрықтара үрді аққен тұға жәдіққа бұйыл әме бейгені күтті тәңе 200 бейін сылларын бәлетәрі жағалта хаттаранлар қайдақ ұйтабыт тұғақ тәрәхіне қытейден бәй-бәйбетігер опыттар бұтын кәпсәтті біт. Салғы аспыт сылбастыңларын аттан бәлетер жүрі кейхә болла. Сылбастыңларын 12 номинациянан бәлеті әділер. Ол күрдік спорт бастыңа, ұтчат бастыңа, культура бастыңа, оны да атын номинациялар аттынылар. Бұ күрдік 2 ұлыс, 2 нәхілек дағырды ғудын, опыт атасты ғыдын үте түміктерін көрдірір саңа сақақтары ариертір әйін, сыл бастыңдарын ааттан тұз әргер үлілер қамсыр үтчаққа үте түміктердің үлілерлергер тірек болатыру. Нүргені Осипова, Нүргін Филиппов, Петер Слепсоп, Сағат Лебенеті, Чурапчы.